Fi Dilyn Dabran. A dyma fy merch Karen. Ac efo'n gilydd, da ni'n rhedeg yr unig gwmni sy'n cynnig lookalikes o celebs Cymreig. Felly, os da chi'n chwilio am debygiwr o'r seren arbennig na ar gyfer eich digwyddiad, cysylltwch â ni yn Green Spates. Ac yn sicr, dwi'n siŵr bod ni gyd yn teimlo bod ni wedi colli cymeriad lliwgar iawn. Y gadewch ni dynnu'n gwasanaeth i'w derfyn, gan ganu'r ail emyn ar y daflen. Tebu gwy ti unrwy'n nabod, yn dy ffordd ac yn dy wedd. Tebu gwy ti unrwy'n nabod, o ddyddiau'r cry hyd at y bedd. Mae'n gyfnod o newid i gwmni Lookalikes Rhyn Spit, y bartneriaeth Mam a Merch a sefydlwyd dros 20 mlynedd yn ôl gan Linda a Karen Brown. O, oh, William a'n groeg, bechod. Oedd hi bodd. Ac mae Karen yn gorfod delio ar newid yn y swyddfa ar ei phen ei hun. Mae yna ddipyn o waith sartio i wneud, de. Neu beth y mam am hel rybys. O, oh, mae siws e'n anghytuno fo hanner y pethau dwi wedi taflu. Ond efo, dim yma nag di. I be, da? Sorry, si cap pal rong. Tra bod Karen yn manteisio ar absenoldeb i mam i gael trefn ar flerwch y swyddfa, gwaith digon anodd sy'n wynebu Linda hefyd, wrth iddi ffarwelio a un o'r lookalikes fi ar lyfrau'r cwmni ers y cychwyn. Mae'n iawn o'n sti, dwi wedi ffeindio'r lleli. Ia, ti'n fwy wnes i troi'r chwith yn lle dde, de. Ond i'n meddwl bod fi'n mynabod y boi, ia. Wel, dar i fatha un teulu mawr. Wedyn, na, dydy o ddim yn hawdd cochin o'r lookalikes, de. Gath o send-off gret, de. Ac oedd o mor neis gweld gymaint o lookalikes eraill wedi dod i ddeud i final tatas wrth efo, de. Na, fydd o ddim yr un fath heb yr hen Mr. Urdrian, yng ngwashi. O'r awr hon hyd bydd. Amen. Roedd Dennis Bradley wedi bod yn lookalike o fasgot enwog mudiad ieuenctid Cymru i'r un spit ers y cychwyn, a'r golled yn effeithio ar Lundan Fawr. Hei, Mr. Urdd, yn dy goch gwyn a gwyrdd, mae hwyl i gael ym mhobman yn dy gwmni. Hei, Mr. Urdd, awn am dro ar hyd y ffyrdd a chanu can i holl ieuenctid Cymru. Ac yn y te claddu, daw cyfle i Linda Hel ambell atgof am ei chyn weithiwr ffyddlon. O, oh, bydd chwith ar ei ôl o bydd. Wastad wen ar ei wynaf o doedd. Menyn go iawn. Excuse me, Margaret. So sorry to hear about your loss. I was telling one of the boys, there was always so much fun with him in the room. Oh, he was lovely. So just day done it, gymaint o hwyl oedd ei gael o'n ei gwmni fo'n de. Ie, wir. Oh, Margaret, this is Saunders Lewis. He and his mates set fire to a bombing school. Oh, Dewi, Dewi, pws, pws. O oh god, na, dwi wedi wastad yn galw nhw yn ôl i henwa lookalikes. Argos yn ei beth yn dod i ben. Meddyliwch rwan, Glennis di hon a hi di Caryl Parry Jones. Os y pobl yn sbio'n wirion arni? Os na lookalike Gary Slaymaker dio, wel, Gary Slaymaker ydio. Cyn bellad a dwi'n y cwestiwn. A hitha wedi cael trefn ar y clirio, mae Karen yn setlo lawr i wneud rhywfaint o waith. O, rwy'n di bod yn brysur, neis. O, hyn, boi fi. Problem hwn o bob man. Ond tydi'r llynyddwch ddim yn para'n hir. Sut dath i ta?
Iawn, ia. Dwi wedi gweld services gwell, da. O, the gwnidog amdani. Braidd yn fflat o hyd i dy gwir. Mae'r hen griw i gyd yn mynd, do. Ar Wylias Parry. Ar fo'n Hins Davies. A da ni wedi colli tri Mickey Plumgar. Fi fy nesa, cyd i weld. O, oh, rydyn ni gorau ddi, plis. Mae'n marw bob angladd sy'n dweud na chdi sy'n nesa. Mae'n mynd chdi bach yn ormod, ste. O, mae'n wir, Karen. Dydw i'n mynd mymryn iau, nac do. Ti wedi gweld y pethau anglad yma? Hmm? Ti wedi gweld y pethau programs yma, lle ti wedi dweud nhw? Helo, Rinsbit. Helo, Rinsbit. Ia. A? O, na, ci. O, wel, ei. Reit, dwi'n meddwl bod gynnwn ni deo. Dalwch o lein am funud a na i jecio. Oce? Diolch. Mam, Magic Circle Ruffins yna, de. A ma' nhw'n chwilio am lookalike o Tommy Cooper. Ond gynnwn ni'n mynd, agos. Na. Manda Scott di gadw nhw lawr, le. Ti da'r ffôn yma? Na, dwi'n meddwl. Ti da'r ffôn yma? Helo? Nawnio. A'i dyma'r union beth mae Linda ei angen i godi ei ysbryd, sef y cyfle i dynnu blewyn o drwy'n ei phrif elin busnes, Amanda Scott Talent. O na, na, da ni'n mynd elynion o gwbl. Mae Amanda yn canolbwyntio fwy lawr y cost a di ddim yn special eisiau mewn lookalikes Cymraeg fydda da ni. Diwgs na, mae Amanda'n enogan iawn. Gyda Linda wedi addo darparu tebygwr o Tommy Cooper i griw Cylch Hyd Rhuthun, mae hi nawr yn ras yn erbyn y cloc i ddod o hyd i rywun all ddyblu fel y consiriwr enwog. Reit. O, Santoni Specs. Na. Sbio golwg ar gwallt hwn. Ganwyd Thomas Frederick Cooper yng Nghaerffili yn 1922, a daeth yn un o gonsirwyr enwocaf Brydain. Bu'n adloni miloedd hyd nes i farwolaeth disymwth ar lwyfan enwog y Palladium yn 1984. Cafodd ei ddisgrifio fwy nag unwaith fel ffigwr unigryw, felly nid tasg syml yw dod o hyd i rywun sy'n debyg iddo. Bingo! Tudur Owen! Richard Alwyn Jones dwi'n 42 o Fodorgan ar Ynys Môn. A dwi'n Rhian Spit a... Tudur Owen. Waw, mae'n gynnig eitha. Mae Tudur Owen bellach yn un o wynebau mwyaf cyfarwydd S4C. A'i frand unigryw o hiwmor yn apelio at bobl o bob oed. Dwi'n siŵr eithi, da chi eitha fydd fi. Dwi wedi bod yn lookalike i Tudur Owen ers blynyddoedd maith rwan. Yn y dechrau, oedd pethau'n weddol araf, fyddysti, ond ar ôl i Tudur wneud fwy a fwy o waith ar S4C, dwi wedi cael mwy o waith hefyd, so mae pethau wedi bod yn reid dda. Dwi yn fwynhau o de, ond weithiau mae pethau'n gallu bod mymryd yn brach yn stressful, yn enwedig pan ti'n gweithio fel Linda. Lla bo fi mymryd yn bach yn particular de, ond dwi'n licio bob dim yn daclus a trefn yli. Bob dim yn ei led, dwi'n meddwl bod yna'n bydd wrong yn hynna, nag oes. Licio trefn, pethau'n daclus. Os ti'n ddechrau bach yn stressed, sa'n byd gwell yna. Cymryd un o hein a meddwl, ew, na'i neud hwn, le. Jyst pigo rhywbeth random, de. Sbio adrinog yn ymwneud, sbio. Dal, le. O, gred. Gred, it's fine. Na'i bigo chdi fynd i 5 gloch, 10 past, ia? Newyddion da. Mae lookalike Tudur Owen ar gael. Ond, a fydd Linda'n datgelu wrtho nad fel ei hun y bydd yn ymddangos. Un peth arall, de. Ni wedi dod â siwt a dici bo, cos dwi'n meddwl bod o reit formal o peth ma. Ia, champion. Oce, tids, welwch dy bimp, ia? Oce, tra. Betty, jyst ddim wedi droi fyny a casually deitha fo, sori, ddim Tudur Owen wrth i heno, ond Tommy Cooper. O, fydd yn iawn! Iesgo, mae tids yn hen law yn ei siwr. Ie, mam, Betty, ddim jyst disgwyl i'r boi. Helo. O, hiya. Ia, Rhys Bits, ia? Ia. Chris Wright, fi, sair, rwy'n di ffonio eisiau Shell, wrth i meddwl. O, ia, fi ffonio, chdi. Haia, Karen, dwi, ti'n iawn? Ia, ni'n meddwl sa'n ei gosod nhw'n Excuse me, dwi wedi gweld chi'n rola'r blaen, doch. Pwy fi? Lle dwi wedi gweld chi, doch?
Dwi ddim yn gosod ni'n ditho chi, ddim yn gorau chi, da. Dwi ddim yn gorau chi rwla, da. Mae'n amser, ti'n meddwl, allai di wneud nhw'n bora, ti'n meddwl? Ar gwydd, sair, dwi'n ddim yn miracle worker. Miracle worker, miracle worker, miracle worker. Gan i weld, byddwn i'n gwneud Daniel Tools o fan. Iesu Grist. Karen, fodd o, definitely. O, beth ti'n sôn am wan? Karen, dwi'n deitha chdi. Fo oedd o, Iesu Grist, mae'r seins yna. Di dod i nofi mae ydy. Bi fe Lisa. O, mam, please, peda codi cwylydd arna fi, please. Just gad i'r boi nid i waith, ia. Peda mwydro i benno. Wrth iddo dynnu'r pethau rhyfedda allan o'i fan... A sut ti'n ecsbenio bod na arch yn ei fan o? Le fan dwi'n gwybod! Ac wrth i'r dydd fynd yn ei flaen, mae'n amddangos i Linda fod Chris yn amlygu arwyddion a symbolau Crisnogol. Neu, jyst un mawr. Dwi'n bod, mam, beth ti'n feddwl? Wel, os oedd hwnna ddim yn sein na fideo'r nesaf, dwi'n i'n be oedd o. Mi welis i Crist ar y groes o flaen i, as clear as punch. Yn yr ail ran, sut fydd arwyddion ysbrydol Chris Wright yn effeithio ar noson Linda yn Rhuthun? Cymro i bent i'r tad! A sut fydd look-alike Tudur Owen yn ymateb i'r pwysau o orfod bod yn Tommy Cooper? Helo, Chris i ffynnu tad. Ti ddeitha fi bod chdi wedi cael ffynnu tad? Nawnio. Mae addewid byrbwyll yn golygu fod rhaid i Tudur Owen fod yn Tommy Cooper am noson. Bingo! A mae Karen yn dod yn dipyn o ffrindiau efo'r sair coed, neu'r mesaia fel mae Linda yn ei weld o. Yr hwn o dyweision di, ceffi'r y cwpan gydag e. Byddai'n farw! Mae'n deud yn y b***yn baby yn Karen! Felly, ar y cyfan, diwrnod cyffredin arall yn Rhinspit. Heno, mae cyfarfod blynyddol Cylch Hyd Rhuthun. A'r gŵr gwadd ydy Tommy Cooper. Lle ti'n mynd? Dau funud fyddwn ni tit. Ac er fod Linda wedi gadael hi braidd yn hwyr i gyrraedd Rhuthun mewn pryd... Fyddi ddim jyst parcio yn fyma? Bydd hi'n iawn, dwi'n adbod nhw. Mae yna wastad amser ar gyfer chydig o siopa munud ola. Dwi'n mwyn licio pan mae pethau newid trefn. Dwi'n fawr mae'r fyrgon y fi'n mynd yn hollol wallgod e. Iawn, Walter, wedi bod yna. Da. Lampset. It'll all become clear, tits. A thra bod Linda'n parhau i fod yn anelwig efo Tudur, yn y swyddfa, mae rhywun arall yn methu taro'r hoelen ar ei ffen. Ah! Ah! Bloody hell, be f*** ti di wneud? Joc, diolch. Diolch, dwi'n wyna, di fan o'n. O, tric, di am. Tric, di. Beth o finternet yma, gysio. Da, man, ffordd ni wedi gwneud yn iawn yn Rhuthun yn yma. Rhuthun? Pan ti sôn am Rhuthun? O'n i'n meddwl bod o'n tynnu'n hoes i de. Yn wedi gerol y joc efo'r hwylan. O, na? Do, dwi'n magic circles a chwe mlynedd, sti. I fan dwi'n mynd ar ôl gadol yma heno. Ti'n rhoi di clod am yr amazing Woody. Mae'n mis aer, ie? O, ac mae'n debyg fod gan yr Amazing Woody wybodaeth allweddol am y noson i ddod. Di hynna'n golygu bod y person ma'n gorfod deud o falle? Di, mae'n tradition bod y guest speaker yn deud a magic circle code of honour. Big deal. Wrth i Karen ddod i ddeall bod mwy o'r noson nag oedd hi wedi ei feddwl, dyma ffonio'r trefnydd i gadarnhau y manylion. O, ie, dwi'n meddwl bod wedi dall hynna de. Agon, agon. Di, apparently mae'n gorau gwneud rhyw speech yn Lladin. O, gynnyddo nhw'n deud i'n byd am hynna, oedd a fi? Granda, mae gynnyddo fi mamal i. Dach si fi ddeud o, gael chi sgwennu fel awr. O, ti'n sgwyn ti'n meira o'r papur neu beth. Wrth i Karen adrodd y geiriau, mae Tudur yn ei nodi. Ond, ychydig a wyddai, mae e fi fydd yn gorfod ei adrodd nes ymlaen. Promalis. Spiritibus. Spiritibus. Reit, dy hynna gynnwch chi rwan, mam.
Ydy, dwi'n meddwl, neu, neu. OK, bod lwc. Diolch. Tra, mam. Tra, Cew. Tra, Sid. Tra, Karen. OK, tra. So mae lwc yn like Tommy Cooper yn mynd i fod yn hynny, felly? Hwff, di boeth, mae da. Yn ôl yn swyddfa'r un sbit, mae Chris i weld yn troi'r magic ymlaen. Just rhoi cared iddi, mae'n dyna ti'n gallu gwneud. Yeah. Oh, mae'n sweet, ffynol, y pob. Mae'n nain, de. Love you, love you, love you, pob, sti. Ond tybed ydy Karen yn disgyn dan i swyn. Wel, mae'n hogi neis efo ddim, ond... So, just am bod ni'n rieni sengl, di am y dibynnu match, neu di? One's bitten. Oh, sa'ch di golygu gwyneb bach i, goleio fyny, sti. Bwyd o'n onest yna pan si ddechrau busnes magic ma. O, bechod beth bach. Ynda? O, del. T'w gwybod beth? Gynnu fi dric, de. Swn i'n licio wneud heno. Ond, sgynnu mi'n assistant, li. Ti'n meddwl, wel, os gynnu ti'n beth arall i wneud, ti'n meddwl, beth y poen i'n mynd yna fel, ond, sa'ch chi'n licio dod efo fi? Ia. Ia? Ia, ia. Gwyr? Ia, pan lai. Ideal. Mae Steph mae dad, Liz. Ffantastig. Felly, wedi i'r Amazing Woody dynnu cynorthwydd byr a bydd allan o'i het, mae'r ddau yn ei throi hi tuag at Rhuthun yn llawn hwyl. Ond does na'm hwyliau mor dda yng Nghan Linda. Tommy Cooper, ti'n cael allad yn as. Dwi'n mynd i ddechrau'n bydd, Tommy Cooper. Oh, bydd i'n iawn, tydd, tristio fi. Ers pa bryd o Tudur Owen, beth a Tommy Cooper, Linda? Nowhere. No, we're not. Ti'n champion. Mae hyn yn ridiculous. Lle mae'n syth sef yma, dwi'n siarad â hwnna nôl, fori. Mae criw Cylch Hyd Gogledd Cymru yn cyfarfod yn flynyddol er mwyn arddangos eu triciau diweddaraf a rhannu syniadau. Ond yr uchafbwynt bob blwyddyn yw'r anerchiad yn Lladin gan y consiriwr gwadd. Ac mae disgwyl i westai eleni roi'r gweddill yn y sied. Linda, ie? O, falchwch gweld chi. Diolch am ddod ar fyr y bydd yma. Oedden nhw'n nabod chi, siwr iawn, felly. Sbarth o'n garfo chi. Ond nhw'n edrych ymlaen o'n nadwy. Nw gen i'n achuthio chi mor neges am y Lladin, ond o'n i wedi dweud wrth y ferch ar y ffôn, ond oedd hi'n swnio fe sy'n gwrando rhyw lawer o'n ei ar y bryd. Bydda, mae gennym ni stafell yn y cefn, sydd chi'n dicio dod i'n rhywbeth o'r toi. Yes, hefyd, lovely. Ti, Tommy. A gyda'r consirwyr yn brysur berffeithio eu triciau ar gyfer y noson, tu ôl i'r llen, mae pethau'n bell o fod yn berffaith. Locwys. Spiritibus. Naci. Malus Spiritibus. Reit, feddwl i am fws, de. A mae'n llawn spirit a dod o Malus o'i flaen nhw. Oce? Okay? Malus bus spiritus. O, na, gwrdd i'n cawna fel yna. Ti'n meddwl, Linda, ti'n neud hyn i fi bob tro, de. A bob tro mynd i dola. Cool-headed. Reit. Ein doculus privata. Ac wrth i'r pwysau gynyddu yng nghefn llwyfan, yn ddiarwybod i Linda, mae double act diweddaraf y byd consirio wedi cyrraedd ar gyfer y noson fawr. Ond mae amarodrwydd tudur i ddygymod ac unrhyw newid i'r drefn yn dechrau cael agorau arno. Drefnid o, Linda. Sbia golwg yna. Cal. Chwsig ar y fath yma'n cael. Down, tud. Fyddi di'n iawn. Indoculus. A thra bod ei mam yn trio tywelu ofnau y gŵr gwadd Pryderus, yn hi blaen y neuadd, mae Karen hefyd yn paratoi am brofiad newydd. Wel iawn, dwi'n meddwl bod hi'n bryd i'n unig rhyw start arni hi. Newch chi gymryd y lle o gwmpas y bwrdd os gwelwch chi'n dda, a mi einau i edrych ydy'r siaradwr gwadd yn barod. Steddwch chi lawr. Wel, dyn ni'n barod amdano chi, a pan dach chi'n barod. Tid, a ni dros dyma i'n waith eto. Tid, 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 reit, reit, dyma. Dwi'n chi'n mynd i. Reit. Alice. Spiritus. Spiritus.
Tommy Cooper! Cooper! Hai, Arithi. Oedd yng nghalon i de, yn curo fatha tren. Swn i wedi bod yn iawn, os yna rhywun i'n wedi cymryd yn speech i. Ond yr araith ydy'r peth olaf ar feddwl Linda Brown, wrth iddi sylwi ar yr olygfa feiblaidd o'i blaen. Nath y mywyd i jyst fflasio o flaen y llada fi. A wedyn dwi'n cofio'n byd wedyn, de. Rwch dde, efo. Dim ots gen i be fi dydd neb. Na Tommy Cooper farw, a mi nath Iesu Gris dod â fo nôl yn byw. Peidiwch â trio deitha fi na nes i'n gweld hynny. Ti well, Wanwyth? Helo, ges i ffynu tân. Ti ddeitha fi bod chdi wedi cael ffynu tân. Dwi'n gwybod beth o thrysta fi, Linda, yn y lladin na oedd e. Mae'r clodi moch am y lladin. Ti dwi eisiau mynd o'n ag yn gyntaf a posib. Ti ddoma. Lladin o'n fain. Gyda'r gŵr gwadd wedi ei daro'n wael, mae'r noson yn symud ymlaen i'r prif atyniad a chyfle i'r consirwyr arddangos eu triciau diweddaraf. Cyd, consirwyr. Fel da chi gyd yn gwybod, sair ydw i'n y dydd. Ac yn gyntaf ar y llwyfan, mae'r Amazing Woody, sef Chris Wright. Ar un yn bwysicach, na'r chi. Ac ydw, heno, dwi'n mynd i perfformio i chi. Y tric enwoc ar byd, sef llifio'r ferch yn ei hanner. Ond y gyntaf, dwi angen... Beautiful Assistant. Ond gyda gwerth atgyfodiad Tommy Cooper yn atgoffa Linda o bresenoldeb angau. O, oh, Karen oedd eisio, dim fi. Mae hi'n sylweddoli, mae nid hi, ond Karen yw'r oen bach sydd i'w aberthu. Cymra fi. O, oh, dwi'n barod amdana chdi rwan. Cymra fi. Fi ti eisio, dim y hi. Dwi yma i chdi'n barod i dy dderbyn di. Cymra fi bynd i tad! Wel, noson fyrach na'r arfer, ond sut i'n oeddi ar y cyfan? Wel, nes i fwynhau'n hyn o. Pawb arall i fwynhau'n yn ymwnadwy di gwir. Am bell i beth cofiadwy iawn, iawn. Un o'r pethau o ddawm i drodd yr Amazing Woody yn Disappearing Woody. Cen rhyfeddau da weles i ddi flanodd do. O, hwyl fawr rwan. Hwyl. Pob lwc i chi. Och, dwi di marw eto.